No wayi wa si wonii caɗunal carburant on fuɗɗitike ka tufunde Karamoko Alpha mo Labe, gila hande mayo alarba kiikiiɗe, 5 lewru juin 2024. Ko yoga e stationji woni pompude. Ɗin kadi hino uddori wa abbere hewtirɓe ɗon ɗaɓɓugol carburant. Ɓurɗi hewde ɗin hino fali dame mun alaa yeeyude. Ka men tawi mo himo saffini habbagol hewtugol ka piste pompane, o mo men ɗen ɗo diye mun wooduno ko holli. Ko essence rangini men ɗo, ɓay gila nde ma hanki essence on alaa ka pompireede no haanirno. Ko ɗum rangini men. On tigi waɗi ɗo à peu près 45 minutes en. Alaa no pompireede no haanirno. Non woɓɓe aray ɗo, tawa men yimen ka naange ga. Ɓe yaha to ɓe yiida e ɓeya, ɓe pompana ɓe. Minen tawa men ka naange ɗo. Mi yii ɗum ɗo ko saɗa. Billahi. Alaa pompirde no haanirno. Yes. An ko mi torotooɓe. Ay essence no woodi. Ɓe duwaa ka sonnjude jamma on, ɓe inna essence alaa. Ɓe duwaa yeeyde jamma on essence on. No duyra non, hara giɗaale giɗaale waɗaali quoi. Parce que naa fof mari sabu ka stationji ga. Mais si tawi ko giɗaale giɗaale wona waɗireede ga, haray moƴƴa, menen karan men waawata heɓirde. Parce que men alaa ga giɗo. Ɓawto saa'iiji buy ka o raŋi, o doginoowo moto taxi ɗoo heɓuno carburant on. Himo artande en e sonja mo feƴƴini on. Men ar men raŋi de, men ar men raŋi, men woni ka ley naange haa men ronki. Si men ari ɗoo men ɗumanni, men pompi. Min dey mi neeɓaali ɗoo haa ton. Neeɓaali ɗoo haa ton. Si mi heɓi ɗoo haa ko telen wa 40 minutes. Tawi courant on hewti. Ɗum ɗon no raŋeede ɓaawo an moƴƴa non. No raŋeede ɓaawo an. Ɓe pompande o ti yeru o ko faala. Ɓe pompude ɗum ɗon. Ko alaama sonjude jamaa on. Sa yi jamaa no adda daro e ley naange ni, ɗum ɗo sifa ni, ko alaama sonjude jamaa on few. E tawde non o heɓaali ka station, oo ɗoo ka marché noir wonnoo ko sakkitori. Ko woni tun, ko guluuji 15, e maanaa 15 000 francs, woni ko ɓe yeeyi mo leytir on. Men heɓi prix 15 000. Jooni mi ari ɗoo, mi hawrondiri e kii ɗoo, mi soodi prix 15 000. Gila hanki men jinnduno seeɗa, en ari men tawi crise essence on no waɗi. Parce que vers 15 heures ni ari essence no woodi, ko ni vers 17 heures men ari tawi essence alaa. Menen on, ko ni men yiiri hankin kiikiiɗe on nan. Haray non essence no woodi, ɓay woɓɓe no pompude. Woɓɓe no pompude. Hedde vers Hôtel Salam ɗa, mi ari ɗon mi tawi hari yimɓe no raŋi seeɗa. Bimbi ɗo kadi hedde Paraya ɗo pompuno seeɗa. Ka o darii himo habbii anndugol si o heɓay carburant, o mo men sakkitii ɗen ɗo dude mun, fewtinno honndu tooɲe, ardiiɓe stationji ɗin, haa hewti laamu ngun, ko fewti fokkintingol oo crise ɗoo. Carburant o rupture waɗi kadi. Rupture waɗi kadi. Men anndaa non sabu rupture on. Mais rupture on fuɗɗiti kadi, parce que stationji ɗin ɓurɗi no fermini ni, fawde ko Tenkiso on tun udditi ɗo. Ɓe fermo ɓay ɓe falaaka yeeyde jamaa on. Stationji ɗin fof no mari carburant. Parce que ɓe fof maɓɓe ɓe mari carburant. Citerne je no yalti e stationji ɗin fof. Donc rupture occasionnaaɗo par les pompistes et les gérants des stations. Bon, pour le moment, ko Labe ɗo taw men nani. Bon, ko men mari ko men holla ko autorité o wallitoto jamaa on. Ɓe yiida e gérant ɓe stationji ɗin, ɓe wallito jamaa on. Ɓe uddita stationji ɗin, ɓe yeeya. Ɗon crise waɗata. Sa nani goɗɗo yeeyi ko satti, ko ɓay haray alaa ko station. Sinno ko station mo kala ko ɗon dogirta, ko neeɓuɗa raŋude o, ɓay si ɗa tanƴini a heɓay, ko ɗon darotoɗa. En maandinay tun, yer taskande nde men waɗi nden, fayda hino way wa si tawi woni ka tufunde Karamoko Alpha mo Labe ɗoo tun, oo caɗunal carburant fuɗɗii tawo. Fuuta quand même. La base qui vous enseigne.